Imphal o thang phuru. Se raja tini Manipuri no bokhorok saka tisabwi tini somogro Bharat borso Manipuri bwrwi rok se Delhi o dhorna ri tongo. Eke chini khai tamo? Raja wng thangkha, "আমি তো ককবরক পারি না।" Kono somaj no bo chinta khailiya, jati no bo chinta khailiya, buini bwsano mamang tubui baniwi officer khaikha, sob kichu khaikha. Aino bole, chwng tini tamgwi, chwng tini tamgwi bongni o khangraini o ko chwng o yak juta tola ma tongma. Tabuk nwng teini tabuk songbadik rok baksa graduate rok tongo, MA, BA tongo. Pass khai ta tam chakri maya ba, o 2 taka ni kash ta tong ma khlai tong ba. Yok ya kuk ya, chwngno help khainai kwrwi. Chini bubagra bo chwngno thokogwi chana mangsa bongni target. Ei je Pradyot ni bupha, Pradyot ni bupha to Bir Bikram bwle, Kirit Bikram. He? O Pradyot ni buphano Congress bo khlai tong, tam khlai khe mano? O Delhi ga asugwi oro khe kuno nam gondo kwrwi. Kintu refugee wngna phuru khai, aphuru khai, o Kirit ni Bikram soi nangnai, ebong obo bo nangnai. Rwi bo soi, phaikha lakho lakho. Kuno objection khainai kwrwi. Abo dukho nango, biyang dukho nango. Dukho nango ta thaisa, biyang ta thaisa nang nang shortcut sani aswk kolok ang saliya. Ei je police department, bor je thana khulukmani. Jekhane thana khulukhe aphuru bor colony rikha aro. Aino bole, eke se abo jaga rok tak town wng tongwi kha. Karon protection tongo, police tongo. Nwng jodi kono problem wngkha khe nwng police no khobor rwdi, nini bagwi phai borok. Phaikani 1 ghonta pore, ar ja moira jak bai kha. Ulo phainai. Eke wansa ni khai khobor rwkha je maton no kha borok phaio. Nwng tabuk o obostha tabuk apwi nai. Eke chwng bai manchinai. Donor sal bai manchinai chwng tabuk. Chini bubagra tabuk nwng hwnjaknai. Bongni 14 gusti se chini somosto nasi ya bwle. Kokborok bo maya bwle. A Kokborok sama wansa saka wansa bo sudu ban sadi. তোমার বাড়ি কই? তুমি ভাত খাইছো নি? That is, generally it is polite. They are speaking on mother tongue, abo wng thwi bo abo kwrwi. Ugro mang se. Krishnanagar o prothom o nokno saka o jokhon history kisa koyekta nono example mannai. Krishnanagar o ani para khe oro saimang la gansa bai khe o. Ha? Anoni borok ani mama khe master. Goria mairum balwi phaima se. Oro town o bosor poti bo phablosa kheto bo tong wngkha khe. Bobo chusa, bobo chusa, bobo chusa, kok kuk salia. Bolo khe bar bukso se ma thangsio, rang le bo puisa bo kabui se ma thangsio. Emon khai khe chwngno. Abo kebo khaiya. Chini borok khai, chini jati khai. Sara Bharat borso Delhi ang 1.5 bosor training ri phikha ang. O police hoiteno, counter intelligence, age tei kaisa nini, bahai khe asamino deal khainani, bahai khe tam khainani, abo twibo ang ontoto 1.5 bosor training Delhi ang, khe ang aphuru tongo borok, ei, Sarojini market o, ha baile parliament gana bwla, aro pas tala five star tongo, abo hotel o tongo. Abo government no khoros o ta. Eke aborok bai salai kotokguli desh ni police officer rok thangkha, Nepal, na Darjeeling ni thangkha, Mizoram ni thangkha, aborok thangkha. Eke jokhon ki disa Kokborok sana, ako basa twi salaina thangai ang khe failure. Eke ano kurji ta borok. Norok conscience kwrwi, jatino sanman kwrwi. Abo nwng oro basa norok chalu kwrwi. Tabuk no tamo basa, ei Roman horof ditwi bo, ba osto sotrom ditwi bo. Agini simi jodi raja jodi khe, o dosa nangla kamo. O problem nangla kamo, tini norok hai cherai rok BA MA pass khlai, nini ama bosong bwswk kosto khlai porikha, norok bwswk kosto porikha. Nothing to do. Ei aboni kisa kabui abo mo ko kisa dukho khlaiwi jatino tisana nang abono. Abono hwno ekota boddo. Ang le sai kang kha nono tabuk ekota bo da ang kai thang kya o BJP bai thangwi chuwak mai chomsa rwna khe 1 kg mangso dam rwkha. Ang tabuk chini borok tabuk. NC Debbarma jokhon agi ugo phuru ugo, oi BJP ni jokhon revenue inspector, revenue minister wng phuru, aphuru raja tamni saka. Borok se thang phano kwtha ba ang le thengya, chwng le thengya. Amra motha jabe na. Hwnwi saka bo kok saka le bo. Sir, ni NC ni bo ko joto NC khisa hwnwi nwng chanda khlai ba. Nwng to taisa forward, royal family. NC je khlai langmani abo joto sublai bo, onek kisu khai kya bo. Ei aboni chini borok wngkha ektai kothai ang nugo o kono chwng khai buini rangno nukhaino lup nang thango. Tabuk nono 10,000 rang khai nwng mani kok sanai ta. A nogo se nwng aswk tongwi nai. Je sir ang phaikha, tam khai ri sadi. Eke wansa nwng 1 lakh ribo nini logi nini nogo main road aswk tongwi nai bo. Tabuk tabuk ni soyung soba, agi cherai phuru ang nungmani, wansa colony phaimani yak rungwi khwtwng khulumo. Thogogwi bokhorok pali chana se. Ta saisa norok wansukdi mwnai chong nadi. Je gotobar MP election thangkha. The riba. Ai MP election jodi nwng Tiprasano jodi hamjakhai, pahari rokno hamjakhai, nwng oroni tribal bwrwi rokno nwng tamo candidate select khaiya wng? Chini oro to English medium ni bwrwi rok MA pass rok tongo. They are speaking already English. Talking khlai tongo borok. Chwla baino ani bhatija se ekjon MA B.Ed khaijak English medium ni. Nwng tamo Italian nini mwnaino ma, nini baino naharwi nwng oro lwi tamo te candidate nwng bwsarwi tong? Ha? Na, na, tam khai abo nwng oro candidate khari tongba. Kathi nini abo nwng oro jati mwthangna bagwi nwng oro political khaiya, nini sartok adai khaijak phiya nwng. Nwng jodi Tiprasani jodi kosto no bujikhai, Tiprasano develop khaina khai nwng oro se candidate khaina nang ble. Karon Tiprani se candidate bwrwi jodi khaikha khai Delhi bo ason mana na, ason no bo thang mana na. O sabda oro MP ba ani mwnai se kwlai bla. Bobo nono nugwi le mai phaisa chari le tongmaya bobo. Kan thwi chwng thansa ble. Eke oborok le nang kasai supragwi nang o chang le dogo chor chor nai se ai mona do ai je hwnwi. Tobo hwn bla to. Eke chwng ta biyang thang sinai. IPFT bo bisma baijak, BJP kuno dam maliya. Hake yang tabuk Motha bo aptwi lo eko taising sini bini bo sai thangkha. 19 tarikh o je CPM bai je meeting khlaimani. O Animesh Debbarma bo sai phaio je আপনাদেরকে কয়েকদিনের মধ্যে জানানো হবে। তো জানানো হবে without consent তুমি কেন গেলা? পার্টির সঙ্গে তো নিশ্চয় একটা ডিসকাস তো করছো তুমি। হ্যাঁ, কইরা তো তুমি গেছো। তো তুমি এখানে কেন সিদ্ধান্ত তুমি বলো, তুমি রাইট কথা কেন বলোনি? Ekmatro rang. Ei abono ang tai bisi sana thaliya, joto takhuk bukhuk 19 ta dopha jati no, norok khe ullekh khai di, 19 dopha chini tribal jati hamkwrwini bagwi chwng tabuk thansa khlaiwi bwchana nangkha, phan baksa khe tongna nangkha, ebong raja paja bo hwnani kok kwrwi abo boni sarto bo tabuk dabi khlai di, bo swijak tini potrika, raja bo BJP thangnani tini swijak tini potrika bo. Eke chini potrika ogo nini NC Babu songse BJP prothom thangwi bisma baijak phaikha. Kono dabi kwrwi khe bole maliya bole tai. Meeting se ma khailiya. Narendra, okono mane ekon Amit Shah saka NC no. Ang aphuru chairman nukuni, ei IPFT ni. Je bhai aap चुप रहो थोड़ा, ये टिपरालैंड के बारे में कुछ मत बोलो, ये यहाँ त्रिपुरा में नहीं होगा। कैसे नहीं होगा? ये त्रिपुरा तो 1 होते 184 राज किया है, हैं? They are already speaking to Bangla, हैं? Official চলছে, সব চলছে ইহা। तो आप लोग यहाँ सेपरेट होके अपना कोकबोरोक को रोमन हरफ मनाएगा, ऐसे मना तो प्रॉब्लम लग जाएगा, ऐसे तो aini sabole baro tamo. Raja o swngo motha rok o thanga sajak paikha bole. Norok omo o dabi ta tisa di hinai. Ei abdi, ei abono chwng tabuk, chwng to thanga paikha chini next generation bagwi chwng tabuk khlai tongna naio. Cherai rokni bagwi. Ei abono chini borok chwng uansukna nangsinai. Uansugwi chinta dhara khaiwi kaj khaiwi nangsinai. Buini rangchak risa, buini rang puisano hamjagwi chwng tei bumung chaliya. Jeta ang kwrwi ba ano to borok rangchak risa rwnani ta lob phunuknai bwle, kaje lob bai pap, pap bai mrityu hinwi swijak tongo. Kaje a lob rok ta thangto, chini o songothon o Tripura.